Аки ко автобузи си емо ашиме возинил автобузи. Па као кирлек дујтрин лафија, соски кингјака автобузи. Со пландиринелате кирле автобузија. Аке автобузи кингемле због возинатуре Старогетебор за Шутка. Од 1 јануар починала и линија Шутка Гетебор. Аќе кава керела кана кој со ковол кондуктери Адреко автобузи. Од ова Окемо, емо Гюнери. Добра ши. Кајтова кере по парсо Лафија. Добра шимов са сто, кере лафи. Аќе те слимина автобузи. Аќе нане никој провинелале. Аќе очаво дик джипе препружинги ака теко автобузи. Ке рафтуме ге чавале. Аме, ака те ки шведка онај баре. Обарета не значи ка те о Гюнери, о Ашиме, о Кашмани, о Кемо. Аке ки нема автобузи аме на кана. Ака ова ека автобузи пробинее. О Ашими возинола. Ака нај сјаме компаниите ки напанда деш автобузија. Те кера бутиленца Гетеборг Шутка, Гетеборг. А да вака на калика автобузи сарджала прво кова. Ми сјаме пуспа на дештела, те му каки Шутка 19-ка и 20-ка те возила. Ми сјаме криме колакате букјан са. Еке, каде кенакате по јутубе кавака джал, и си криме кола све. Джи телевизија. Са, джи телевизија кова и сјаме. Ножава сукава керола канал Баба Кемо. Ајде Кемо. Ништо ке ме провинеа автобузи ме баџоја кате, а о Качмани, о Гюнери, мо баџо Ашими. А кава ми е прво автобузи со провинеале, си панда инако тора паркириме ки гаража. Па кердем мавети штарџене, те кера ортачки бути, те ана екш деш автобузи. Аке дикено автобузија сари, пушуже автобузија, штарџене само и нема Андре, мо баџо возинеламе, пошто лесиле положимо. Вртина е цело Гетеборг, пираја автобузија, аке ја каламинге, од сабале сару силем таро шоу, па дикозом остаат јака на негде дешудуј. Дешудуј остаат, дешудуј. А да вамендар ка дикенаме кој јутубе, аке ка слиминаре Качманера те дикенле, ки Шутка. Ута то Андри калдема маре јакне аке, соте кере пирајаме. Дава чавале на кате. Баро чоролипе. Баро чоролипе. Надена социјамо, чинадеја ми Дикена катаро зграде около лифтија, вријал, они са верика, дикена кана скаваци миге. После магатарка джако хотели, аке кале хотелесте. Обаре ки Шведска. Ана те Качман тута река на Ајде Качман. Качман ке лапи туда ништо. Ака на Качман тука вакерја минге. Сарка чива е фирма Коранав. Фирма Корова навсе суџангела, пошто кана запоек буква, пошто старџене нем ковол А, ковол К, ковол Г, нем ковол Г. Ова е. Значи јадла штар букви суске штарџене си е мортачки акава автобузија со каласо. Така дика стар ковол. Пробно, значи проби, не автобузија дика е, значи кадика сепак пале која релација какера. Суске акватал лектаро акала најобична и си би, значи банда пошужи автобузија. Кадика стар какера. Баџо бутврти няко кривне качадама. Това е аутобан. Си не положи го, како аутобанари. И ко автобус тоа свар. Автобуси. А ќе доа, ту селами сари неги, качала. Ашта. Дикемин, ака те ме баџоарите дикеле. Ајке ова шимија кана и коваја ко аутобан возинеја, ајке чаво баро. Ајке тано. Екена. Аје. Акана са. Ајке џана седиштија кате козмисијаме. Дикен, акава ки цело Шутка ти дикен.
Само кенапе, керенапе, дими кашман. Dobre, dobre, super. Кемо? Dobro, super u autobusu. А? Dobre. Dobre, može da se putete. Ake, pozdrav čala, diki šutka, sari nenge. Koj dikčika dikelame koju tuve. Ова. E familije, prijateljen, sari ne. Herkese sayak, kola, reken. Akava autoban. Ozine Göteborg. Znači, Akalavto vozi specijalno za šutka. Şundene çavesu kerdalafi. Haydi piren. Piren. Herkese var, çağırın diken. Minaya katel, Göteborg. Jalava sutra kraftige čale na meni, makate u bariki Švedska. Akena, samo falirala mi je kad te kira toaleti ja na nemi. A no ke ne fiso na Ако те мора то пушанлате, кога се какала дуј седиштија, ако те има кала дуј кади касар кого, со кого телевизија си ако те џани дела. Kad kira tero gipsa na tabla kala. Шај те керо. Me bacio se kad kira posebne ate. I kabina Andrej. Leske. Значи јаш има да со планирањака на дикај сари сој. Znači svi mi gdje sad šukare da ki sjame sa televizija. Са. Samo kao filmitari lijepo vrena televizija. Добро, нај проблеми. Aki ame conductera kad te nem. Junel. Bez da телохранителја kad te. Ve da keraptu da ki čavale. Aki o günleri çilape ko ostali kaj su hana onardo maru izgleda. Ajde, ja zna kad ti su lešina u kafe u plastiku, nema, Paga sa autobus. Não me